Haste sara world gwnangwi Women's Day eba khe ba bwrwirokni sal hinwi le palaijago, phiya ba bwrwirokni tabuk phano de freedom tong? Kubui kokno eba khe ba srai srai sana thangkha hwnkhe tabuk phano bwrwirokni kunu freedom eba khe ba bwrwirokni kaham khe tongnani din phaiya kho. Lamao sak saichung tabukbo himwi manya kho. School hindi, college hindi eba khe ba office hindi tabuk phano bwrwirok safety kwrwi kho. Sudu ri short kannaino simi nojor wngya. Sara dehero ri mang eba khe ba mokol simi phano se kolnwi nukjak wngthun, tobo phano se bwrwirokni kunu phano safety kwrwi. Oro ri short eba khe ba kanmung chummungo simi bwrwirokno judge khlaiwi wngya. Nojor kaham hinkhe jotono kaham. Phiya ba nojor hamya hinkhe ri chumrok jeswk phano kholobwi chumdi, nojor nojorono kwlainai. Omo hai kheno kaisa kwtal koktwma nukjagwi phaiphika. Khoroksa Muslim bwrwi school o teachers khlai tongo. Tei o teachers khlainai nijini hamjakma chwla baino bokhorogo da bai kekhoknwi khai tanwi kwlangjakha. Tei aboni bising bisingno teisa damprok simrok khlaiwi humki rijakkha, 15 dinni bisingo bwtharwi painai hinwi da bai tanwi kwlangmani yagulo. O patimung wngkha Koilasohor Pakhirbara amchaio o bwrwini para. Rakhia Begum BA rewi TET exam o clear khlaibaimani yagulo 2022 o school ni teachers eba khe ba sebok wngnani chance mankha. Tei aboni bisingono bo Koilasohorni khoroksa chwla Babdul Jalal mungwi phone ni bisingtwi hamjakmani lamao kwrwngnani chenglaikha. Sal kwdwkma hamjakmani yagulo 2025 o hinkhe no borok khoroknwi kaijaklaikha tei court marriage bo khlailaikha. Kaijakmani ulo saimankha bini bwsai khoroknwi bwrwi bai already kaijajak hinwi tei bini bwsarokbo tongo khoroktham khorokbwrwi hinwi. Tei o kokrokno khwnawi shock wngjagwi no Koilasohorni court o thangwi bwsai bai divorce rinani kok sakha. Divorce rimani ulni simino bini life o belai kheno jwngjal kotor achaikha o bwsaini bagwi, o divorce bwsaini bagwi. Salsa o master jwk school o phwrwngna hinwi thangmani a jorao no bini divorce bwsai phaiwi da bai bokhorogo tanwi kwlangkha sujuk naiwi. Tei a jorao o bini divorce bwsai kharwi bo thangkha, bono tanwi kwlangwi. Rokia Begum aphuru chirigwi kapkha tei gana ginini borok rok je tongnai rok phaikha, phaiwi fire service ni borok rok phaiwi bono sakham nogo bo twlangwi thangkha. Aphuruni simi Babul Jalal no case rimani bwrwini bupha. Phiya ba police rok tabuk phano naitugwi manya kho, eba khe ba tikhlai manya kho Babul Jalal no. 4-5 din tongwi bo hospital o bini kisa sak sori recovery wngbaimani yagulo kheno bo school o thangnani chengkha. O school o thangmani jorao no teisa haino hai Babul Jalal phaiwi bini call sok phaiwi bini mobile o humki domki rikha bono 15 din ni bisingo jesa khe phano bwtharnai hinwi tei din muitu narwkdi hinwi sakha bini ex bwsai eba khe ba divorce bwsai. Tei o kok samarokno recording khlai narwkkha o bwrwi tei o recording rokno police ni thani bo yapharwi rikha. Phiya ba tabuk phano kunu kaham khe investigation khlai manya kho police rok. Divorce rimani yagulni simino Babul Jalal bini nogo phaiwi bono satok pitok torture khlaio daily no. Tei sak sakno kunu jaga phano safety manya eba khe bini sak baithangni nogo phano se kaham kwrwng khe tongwi manliya. Aro waisa oro waisa kaisa nok sewi tongnani nangsuo. Bini kunu safety kwrwi kha wngma bai lukurokni bwskango phaiwi montri okrarokno chubachu eba khe ba help sankha. Bono chubadi eba khe ba kaham kwrwng khe tonwi ridi hinwi. Lukurokno eba khe ba montri okrarokni thani kunu de chubachu manno hinwi social media o phaiwi nukjagwi kok saphaikha hinkhe norokbo khwnawi naidi bo tamo tamo sakha. নমস্কার, আমার নাম রোকেয়া বেগম। আমি পাখিরবাদা গ্রাম পঞ্চায়েতের 3 নং ওয়ার্ডের বাসিন্দা। আমি গত 2022 সালের ডিসেম্বরে আমি টেট কোয়ালিফাইড করে ত্রিপুরা সরকারের এলিমেন্টারি ডিপার্টমেন্টে, এডুকেশন এলিমেন্টারি ডিপার্টমেন্টে শিক্ষক শিক্ষিকা হিসাবে আমি পেচারতলে একটি স্কুলে জয়েন করি। গত কয়েক বছর ধরে আমার পশ্চিম ইয়াজিগাঁওয়ের বাসিন্দা আব্দুল জলাল এর সাথে আমার মানে ফোনের মাধ্যমে কথাবার্তা হয় এবং একটা সম্পর্ক হয়। তারপরে গত 2025-এর জানুয়ারি মাসের 20 তারিখে আমরা রেজিস্ট্রি করি, রেজিস্ট্রি করে বিয়ে হয়। বিয়ে হবার 5-6 দিন পরে যে আমি জানতে পারি যে সে অলরেডি এর আগে আরও দুটো বিয়ে করেছে এবং তার আরও চার পাঁচটা সন্তান রয়েছে। তো এইসব কিছু আমার কাছে মানে হাইড রেখে আমার সাথে ওনার বিয়ে হয়। তারপরে আমি জানার পরে আমি ফেব্রুয়ারি মাসের 7 তারিখে গিয়ে ডিভোর্স দিই। ডিভোর্সের পর থেকে আমাকে কল করে হুমকি দেওয়া হয়েছে যে আমাকে মেরে ফেলা হবে। তো গত 19 তারিখে রাত্রে আমার উপরে অ্যাটাক করা হয়, আমাকে দা দিয়ে আমার মাথার মধ্যে কোপ দেওয়া হয়। তো আমি 4-5 দিন কৈলাসহর ডিস্ট্রিক্ট হাসপাতালে থাকার পর আমি বাড়িতে আসার পর গত 3 তারিখে আমি স্কুলে গিয়ে জয়েন করি। স্কুলে আবার যখন স্কুলে জয়েন করি, জয়েন করার একদিন আগে আমাকে আবার হুমকি দিয়েছে যে 15 দিনের ভিতরে আমারে আবার মানে মেরে ফেলবে। তো রাজ্যের মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমার আবেদন যে আমার প্রাণে বাঁচায়, যাতে আমি মানে সুরক্ষিতভাবে যাতে আমি থাকতে পারি, স্কুলে যাওয়া আসা করতে পারি, তার যাতে ব্যবস্থা করা। তোমাকে কে ফোনে হুমকি দিয়েছে? আব্দুল জলাল। মানে কি বলে হুমকি দিয়েছে? আমাকে হুমকি দিয়েছে যে আর 15 দিনের ভিতরে আমাকে আবার মেরে ফেলবে, আমার কে আছে যাতে আমাকে মানে বাঁচাতে পারে, সে দেখবে। তো এই যে 15 দিনের মধ্যে, আগামী 15 দিনের মধ্যে তোমাকে মেরে ফেলবে হুমকি দিয়েছে, সেটা কি তোমার মোবাইলে রেকর্ড আছে? হ্যাঁ, আমার মোবাইলে রেকর্ড আছে। এখন তুমি কি চাইছো? আমি চাইছি যে যাতে মুখ্যমন্ত্রীর কাছে আমার আবেদন যাতে আব্দুল জলালকে অতি সত্বর পুলিশের আওতায় নিয়ে আসা হয় এবং আমার যাতে সুষ্ঠু বিচার যাতে আমি পাই, তাই আমি আবেদন রাখছি।